قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уьстюбюзге Зулгьижжат деп айтагъан ай гелмеге олай узакъ да, кёп де къалмагъан, къардашлар. О саялы бугюнгю ваъза-насигьатыбыз шу Зулгьижжат деп айтагъан айны сыйлылыгъыны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Бу Зулгьижжат деп айтагъан ай Аллагьу Таала оьзюн тюрлю-тюрлю затлар булан сыйлагъан айдыр. Бу Зулгьижжат айны ичинде кёп тюрлю агьвалатлар болгъан, къардашлар. Ибрагьим алейгьиссалату вассаламны Намрут пача яллайгъан отгъа ташлагъан айдыр. Ар-Рагьман деген сыйлы болгъан атындан Аллагьгъа юрегин байлавлу этип, Ибрагьим алейгьиссалату вассалам уланын Исмаил алейгьиссалату вассаламны къурбанлыкъгъа берген айдыр. Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассалам булан мунажат этип сёйлеп, Муса алейгьиссалату вассаламны сыйлагъан айдыр. Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматына, халкъ булан малайиклени алдында макътанагъан айдыр. Байъату Ризван деп айтагъан ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа 1400, бир-бир риваятлар 1500 деп айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа асгьабалары присяга берген, ай, сёз берген айдыр, къардашлар. Къайда болса да, неде болса да, гьар гезик Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къыйынына табулажакъгъа, шогъар кёмек этежекге шулай присяга берген айдыр бу уьстюбюзге гелип тура, гелмеге аз заман къалып турагъан бу Зулгьижжат деген ай. Оьзюню ичинде Тарвия, Арафа, Къурбан деп айтагъан сыйлы гюнлер булан, гьажны ишлерин юрютеген гюнлер булан сыйлы айдыр, къардашлар, бу Зулгьижжат деген ай. Аллагьу Таала бир затны сыйлама сюйген заманда Къуранда оьзюню, Аллагьны адатына гёре, шо сыйлы затына, сыйлы вакътисине, сыйлы адамына ант этеген кюю бола, къардашлар. Аллагьу Таала шо сыйлы заман булан ант эте туруп, Аллагьу Таала айта: «والفجر». بسم الله الرحمن الرحيم. «والفجر. وليال عشر». Аллагь учун эртен намазны вакътисине ант этемен. Дагъы да Аллагь учун не, Аллагьу Таала шо Зулгьижжат айны шо 10 да гюнюне, 10 да гечесине ант этемен деп айта. Ай, шу вакътисине Аллагь ант этмек булан бизге аян этип айтып тура: мен шу гюнлени, шу вакътилени сыйлагъанман, шо сыйламакъ булан мен сизге шону сыйлылыгъын билдирмек учун шу вакътисине ант эте тураман деп айтып, шу вакътини сыйлылыгъын аян этип бизге билдирди Аллагьу Таала шу Къуран аятда, къардашлар. Алимлер бу Зулгьижжат айны гьакъында сёйлей туруп айта: «من صام هذه الأيام أكرمه الله بعشرة أشياء». Зулгьижжат айны ичинде ким оразалар тутса, Аллагьу Таала шо адамны 10 тюрлю затына сыйлар деп айтды, къардашлар. Гьали муну маънасына тергев берип къарагъыз, къардашлар, бек ажайып зат муну маънасы. Биринчиси, Аллагьу Таала «البركة في عمره», оьзюню къалгъан яшавуна Аллагьу Таала баракатын салыр дей. Инсангъа Аллагьу Таала оьзю этеген ишине, яшавуна баракат салгъан заманда, къайда болса да, неде болса да, Аллагьу Таала къурашдырып, онгарып тура о адамны ишин. Ай, шо Зулгьижжат айны оразасын тутмакъ булан мен шо адамны къалгъан янына, яшавуна баракатын саларман дей. «وزيادة في ماله», ондан къайры шо айны гьюрметин сакълап ораза тутгъан саялы Аллагьу Таала шо адамны байлыгъын артдырар. «والحفظ في عياله», Аллагьу Таала оьзюнде, оьзю сакъламагъа борч болгъан уьюндеги къатыны болуп, уланлары болуп, яшлары болуп, къызлары болуп, ата-анасы болуп, уьй-ожакъдагъыланы барысын да Аллагьу Таала сакълар деп айта, шо уьйню башы шо сыйлы айны гьюрметин сакълап бажаргъан саялы. Шо гьюрметни баракатындан Аллагьу Таала шо адамны ожагъын сакълар дей. «وتكفير سيئاته», Этген амаллардан гечилмекге капарат болур. Яхшы амаллар артмакъгъа себеп болур. Оьлюню эсирмеклиги шо адамгъа рагьат болур. Къабуру шо адамны ярыкъ, нюрлю болур. Ахыры къыямат гюн болгъан заманда, яхшы амаллар да, яман амаллар да оьлченип турагъан заманда, яхшы яны авур болур деп айта, Зулгьижжат айны вакътисин, гьюрметин, сыйын сакълап бажаргъан саялы. والنجاة عن دركات النيران, жагьаннемни отундан, этажларындан, шону азабындан да къутула. والصعود على درجات الجنان, женнетде Аллагьу Таала шо адамны женнет даражадан даражагъа чыгъарар, даражадан даражагъа чыгъарар, артдырар деп айта. Шу уьстюбюзге гелмеге аз заман къалып турагъан Зулгьижжат айны гьюрмети сакълап бажаргъан саялы, оразалар тутуп бажаргъан саялы. Ондан къайры, къардашлар, оразадан къайры башгъа оьзге ишлени, яхшы ишлени этмекде макъталына. Китапларда айта: ومن تصدق في هذه الأيام العشر بصدقة عن مسكين فكأنما تصدق على أنبيائه ورسله. Шу Зулгьижжат ай болгъан заманда юрегинде Аллагьгъа бакъдырып, олар мен этеген садагъамны Аллагь биллагь учун деп айтып, пакъырлагъа болуп, мискинлеге болуп, яда башгъа оьзге садагъа болуп, шулай садагъа этип бажарса, Аллагьу Таала шо адам оьзю наби пайхаммарланы, расул пайхаммарланы заманы болуп, шо пайхаммарлагъа харжына, садагъамына кёмек этгенде йимик шулай савап язар деп айтды Аллагьу Таала. ومن عاد فيها مريضا فكأنما عاد أولياء الله وفضلائه. Шу Зулгьижжат ай болгъан заманда Аллагь биллагь учун деп ният этип, авруйгъан адамны уьстюне барса, къыйналып турагъан адамны уьстюне барса, шогъар болагъан кёмегинг бар буса, гюч сёзюнден болуп, гючюнден болуп, не якъдан болса да, шогъар мен не яндан болагъан кёмек этемен деп, шулай ниятына, къастына аврувну уьстюне барса, Аллагьны валилерине, Аллагьу Таала сюйген будалаланы уьстюне, авруйгъан заманда шоланы уьстюне барып инсан къазанмагъа болагъан йимик саваплар язылар шо адамгъа дей. ومن شيع جنازة فكأنما شيع جنازة شهدائه. Эгер де Зулгьижжат ай болгъан заманда жаназаны ишин бирев кютсе, шону жувуп, тазалап, гебинлеп, къабургъа апарып, гёммек болуп, ким шу оьлюню гьайын этсе, Аллагьны ёлунда, ислам динни оьр этмек учун къазаватда шагьит болуп оьлген адамланы жаназасы онгаргъанда йимик, шолай сыйлыкълар, шолай даражалар язылады. Эгер де Зулгьижжат айны оразасында ва эгер де шу Зулгьижжат айны эдебин сакълап, бусурман адамны жаназасын онгарса. Шулай уллу затдыр, къардашлар, бу Зулгьижжат деп айтагъан. ومن كسا مؤمنا كساه الله تعالى من حلله. Бир муъмин адам уьстюне опуракъ берип гийдирсе, Аллагьу Таала ахыры къыямат гюн болгъан заманда оьзюне сыйлы болгъан тюрлю-тюрлю опуракъларын гийдирер шо адамгъа. Шу Зулгьижжат ай болгъан заманда етимге яхшы болса, Аллагьу Таала ахыры къыямат гюн болгъан заманда магьшарны майданында аршны салкъыны тюшеген ерге шо адамны ерлешдирип, шо аршны салкъыны булан сыйлар шо адам. ومن حضر مجلس من مجالس العلم. Шу Зулгьижжат ай болгъан заманда ваъза-насигьат юрюлеген илму мажлисге барса, فكأنما حضر مجالس أنبياء الله ورسله. Оьзюню заманында наби пайхаммарланы, расул пайхаммарланы ваъза-насигьат этеген, халкъны динге чакъырагъан мажлисине барып, шондан къазанмагъа болагъан йимик сыйлыкълагъа, даражалагъа етишер. Шу Зулгьижжат ай болгъан заманда ваъза-насигьат яда дин мажлис барып, ерге барып ортакъчылыкъ этип бажарса. Шулай сыйлы ай, къардашлар, бу Зулгьижжат деп айтагъан ай. Аллагьу Таала уьч тюрлю 10 гюнню сыйлады деп айта. Биринчи, Аллагьу Таала сыйлагъан 10 гюн Рамазан айны артдагъы 10 гюнюдюр. Шу Рамазан айны артдагъы 10 гюню Аллагьу Таала оьзюню ичинде Лайлатул Къадр гече булан сыйлады. Экинчи, Аллагьу Таала сыйлагъан 10 гюн Мугьаррам айны 10 гюнюдюр. Шу Мугьаррам айны ичинде Ашура деген сыйлы гюнню болдурмакъ булан Аллагьу Таала шу Мугьаррам айны сыйлады. Шону ичинде 10 гюнню сыйлады. Уьчюнчю, Аллагьу Таала сыйлагъан 10 гюн шу уьстюбюзге гелмеге аз заман къалып турагъан Зулгьижжат айны 10 гюнюдюр. Шу Зулгьижжат айны 10 гюнюн Аллагьу Таала Тарвия деген сегизинчи гюню, Арапа деген тогъузунчу гюню, Къурбан деген 10-нчу гюн, шу уьч де гюнню болдурмакъ булан, шу Зулгьижжат айны ичинде гьажны ишлерин болдурмакъ булан Аллагьу Таала шу 10 гюнню сыйлагъан деп айтмагъа герек. Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда малайиклени алдында макътана деп айта: «انظروا إلى عبادي حيث جاءوا من كل فج عميق». Къарагъыз, мен чакъыргъан заманда гьажны ишлерин этмеге деп айтып, гьар бир йыракъ ерден чамны басып, къыйналып, талып, шулай гьажгъа деп айтып гелген адамлагъа, мени къулларыма къарагъыз деп айтып, Аллагьу Таала малайиклени алдында макътана деп айта шу гьажгъа баргъан адамлар булан. Артда сонг Аллагьу Таала малайиклени шагьатгъа тутар: «أني قد غفرت لهم». Мен сизин бугюн барыгъызны шагьатгъа тутаман. Шу Аллагь биллагь учун деп айтып гьаж къылма гелген адамлардан мен гечдим деп айтып, шулай Аллагьу Таала малайиклени алдында макътанагъан айдыр, къардашлар, шу Зулгьижжат деп айтагъан ай. Гьали мен айтма сюеген гьадис Аббас Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан айтгъан, къардашлар. Ибну Аббас. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: Зулгьижжат айны ичинде этген яхшы амалланы башгъа айланы, башгъа гюнлени ичинде этген амаллардан эсе Рамазан айдан къайры, шу Зулгьижжат айны ичинде этген амалланы Аллагьу Таала бек сюе деп айтды. О заман асгьабаланы арасындан бириси айта: «Я Расулаллагь, Аллагьны ёлунда этилген къазаватдан артыкъ сюеми шу Зулгьижжат ай, Зулгьижжат айны ичинде этген яхшы амаллардан эсе?» Амалланы бек сюе деп айтды. Тек бусурман, о Аллагь биллагь учун деп айтып, акъча да харжы чыгъарып, давгъа да барып, харжы да, заты да, барысын да Аллагь биллагь учун харжы этип, оьзю давгъа чыкъгъан заманда шагьит болуп оьлсе, шону даражасы артыкъ деп айтды. Амма оьлмегенден сонг, уьйге къайтгъандан сонг, къазават этмекден артыкъдыр шу Зулгьижжат айны ичинде этген яхшы амаллар деп айтды, къардашлар. Оьзге гьадисде айта болгъан, къардашлар, шу Зулгьижжат айны ичинде этген ибадатлар Аллагьу Таалагъа лап да бек сюйкюмлю болгъан ибадатдыр. Гьатта шу Зулгьижжат ай болгъан заманда гюндюз оразасын тутса, Аллагьу Таала бир йылны узагъында ораза тутгъан йимик савап языла. Эгер де гечелери ибадатны оьтгерсе, шу 10 да гечени ибадатны оьтгерсе, Лайлатул Къадр гечени ибадатны оьтгерген йимик шулай савап язар деп айтды. Бу уллу сёз, къардашлар. Биз Къадр гече къачан болар деп айтып, Рамазан ай болгъан заманда нечакъы гьаракат этебиз. Къадр гечени сыйлылыгъы гьакъында ваъза-насигьат этмеген заманда кёп арив хабарлар о гьакъда эсгерилип геле. А бу ерде буса шулай сыйлылыкъгъа етишер шу адам деп айтма сюе, къардашлар. Бир керен Муса алейгьиссалату вассалам, къардашлар, Аллагьгъа дуа этип тура болгъан. Дуа этип турагъан заманда айта: «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, мен сагъа дуа этдим, сагъа тиледим, сен мен этген дуагъа, тилевюме жавап бермединг. Ярай буса, бир арив дуагъа уьйрет. Шо дуа этген заманда мени дуама жавап береген кюйде», — деп айтды. فأوحى الله تعالى إليه, Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассаламгъа вагьюндан билдирген. يا موسى عليه الصلاة والسلام، إذا دخل أيام العشر من ذي الحجة, шу Зулгьижжаны 10 да гюню болгъан заманда сен «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы айт. Шо калиманы айтып тилеген заманда не гьажатынг бар буса да, не тилевюнг бар буса да, шону берермен сагъа деп айтды. Муса алейгьиссалату вассалам, уллу пайхаммарлардан бириси, Аллагьу Тааладан бу сёзню эшитген заманда бираз тамаша болуп айтды: «Я Рабби, я Аллагьым, бары да халкъ, бары да сагъа къуллукъ этип турагъан сени къулларынг «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы айта чы», — деп сорагъан эди. О заман Аллагьу Таала вагьюнда Муса алейгьиссаламгъа билдире: «Я Муса алейгьиссалам, шу Зулгьижжат ай болгъан заманда «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан бир калиманы савабын ахыр къыямат гюн болгъан заманда мизан терезени бир янына салса, дей, шону авурлугъу етти де къат кёкден де, етти де къат ерни авурлугъундан да авур болур», — деп айтды, дей. Аллагьу Таала шончакъы да шулай гючлю кюйде сыйлагъан Зулгьижжат айны, шондан шу Зулгьижжат ай болгъан заманда шу бир керен ла илагьа иллаллагь деп айтса, шончакъы да шулай авур болур дей шону савабы. Оьзге гьадисде, къардашлар, бу Зулгьижжат айны гьакъында сёйлей туруп, булай айтылына. Аллагьу Таала Зулгьижжат айны биринчи гюню болгъан заманда Адам алейгьиссалату вассаламны гюнагьын гечди деп айта. Сонг оьзюню сёзюн узата туруп айта: «Ман сама заликал явм», шу Зулгьижжат айны биринчи гюню болгъан заманда ким оразасын тутса, «гъафараллагьу лагьу кулла замб», Аллагьу Таала шу адамны гьар гюнагьын гечер деп айтды. Аллагьны да, инсанны да арасында болгъан. Зулгьижжат айны экинчи гюню болгъан заманда Аллагьу Таала о балыкъны, о гьутну къурсагъындагъы Юнус алейгьиссалату вассаламны этген дуасына жавап берген гюндюр. Юнус пайхаммарны дуасына жавап берип, Аллагьу Таала о Юнус пайхаммарны къутгъаргъан гюн деп айтды. Ким Зулгьижжат айны экинчи гюню оразасын тутса, бир йылны узагъына гюнагь иш этмей, ибадат этгенде йимик шу адамгъа зувап язылар деп айтды, къардашлар. Зулгьижжат айны уьчюнчю гюнюнде Аллагьу Таала Закария алейгьиссалату вассаламны дуасына жавап берген. Зулгьижжат айны уьчюнчю гюнюнде ким ораза тутса, Аллагьу Таала ораза тутуп, оразадан сонг этген дуасына жавап бермей къоймас деп айтды. Дёртюнчю гюн Иса алейгьиссалату вассалам дюньягъа загьир болгъан гюндюр. Шо дёртюнчю гюн ким ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамны чархына пакъырлыкъны гери урар. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда бараратул кирам деп айтагъан сыйлы малайиклерден бирче болур дей шо адам. Бешинчи гюн Муса алейгьиссалату вассалам тувгъан гюндюр, шо Зулгьижжат айны 5-инде Муса пайхаммар тувгъан. Бешинчи гюню ким оразасы тутса, Аллагьу Таала шо адамны санларындагъы, чархындагъы шо мунафикълердеги хасиятны, къылыкъны тайдырар, тазалар. Ва шо адам къабургъа гирген заманда къабур азабын да Аллагьу Таала гётерер деп айтды. Алтынчы гюн Аллагьу Таала оьзюню пайхаммары Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа гьар бир яхшылыкъны къапуларын ачгъан гюндюр. Алтынчы гюню ким оразасын тутса Зулгьижжат айны, Аллагьу Таала шо адамгъа айрыча бир рагьмусундан къарар. Эгер де Аллагьу Таала инсангъа айрыча оьзюню рагьмусундан къараса, шондан сонг дагъы азапгъа тутмайгъан кюйде шулай къарар деп айтды. Еттинчи гюн болгъан заманда Аллагьу Тааланы янына буйрукъ болуп, жагьаннемни етти де къапусу бегилежек, гьатта Зулгьижжат айны 10 да гюню битгинчеге. Сегизинчи гюн болгъан заманда, о артында Аллагьу Таала шу еттинчи гюню оразасы тутгъан саялы Аллагьу Таала 30 къыйынлыкъны къапуларын бегитип, 30 рагьатлыкъны, тынчлыкъны къапуларын ачар дей. Ай, шу адамны ишлерин енгил этме башлар Аллагьу Таала. Сегизинчи гюнюнде буса, о сегизинчи гюнге тарвия деп айта, бир Аллагьдан къайры бирев де билмейген кюйде зувап язар, эгер де инсан сегизинчи гюню ораза тутуп бажарса. Тогъузунчу гюн, ай, Арапа гюн болгъан заманда ким ораза тутса, алда гетген гюнагьларындан гечер ва гележек бир йылны узагъында этмеге болагъан гюнагьларындан да гечер деп айтды. Гьали бу ерге аркъа таяп бир-бир алимлер айта, инсанны гюнагьларын гечмек учун яшамагъа тарыкъ. Гелеген бир йылны узагъында гюнагьларын гечер деп айта буса, значит, гелеген бир йылны узагъында Аллагьу Таала о адамны оьмюрюн узатмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала о адамны оьмюрюн узата, тогъузунчу гюн ораза тутгъан саялгъа, о адам бир йыл да яшай, бир йылны ичинде этмеге болагъан гюнагьлары бар эди буса, шо гюнагьларындан да Аллагьу Таала гечер. Шулай маъна, шулай англай алимлер, къардашлар, шу ерге. Ва тогъузунчу гюн болгъан заманда Аллагьу Таала янына: «بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي», – деген Къуран аятны тюшюрдю деп айта. 10-нчу гюн болгъан заманда Аллагь биллагь учун деп айтып къурбан сойса, шо союлагъан къурбанны къаны жабыргъа тюшмес, Аллагьу Таала шо адамны да, шо ону уьюндеги адамланы да гюнагьларындан гечип тюгюл эсе. Шо къурбан гюн болгъан заманда бир бусурман адамны ашатса, Яда буса бир бусурман адамгъа садагъа этсе, ахыр къыямат гюн болгъан заманда магьшарны майданында болмагъа болагъан гьар бир къыйынлыкълардан шону амин эте, парахат эте. Ай, шо къыйынлыкъланы гёрмес шо адам. ويكون ميزانه أثقل من جبل أحد. Мизан терезесинде Угьуд деп айтагъан тавдан да артыкъ болур яхшы амалларыны авурлугъу деп айтмагъа герек. Шулай сыйлы айдыр, къардашлар, бу Зулгьижжат деп айтагъан ай. Суфьяну Саврий деп айтагъан бир уллу алим болгъан, къардашлар. Бу Аллагьны уллу валиси, уллу алим. Имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмад, рагьматуллагьи таала алайгьим ажмаин. Шулар уллу имамлар йимик, мужтагьид мутлакъ, самостоятельный имам болгъан оьзюню мазгьабындан. Суфьяну Саврий деп айтагъан. Бу хабарлай: бир керен мен Басра деп айтагъан шагьаргъа баргъан эдим, Иракъгъа дей. Басра деп айтагъан шагьаргъа баргъан заманда къабурлагъа бардым. Къабурлагъа баргъанда бир ажайып зат гёрдюм. Бир оьлген адамны къабуру уьстюнде нюр янып тура эди. Гьали сиз ону эшитмеге эшитгенсиз. Бираз тезде де хабарда болгъан эди, Арсанагъа къадыны къабурну уьстюнде нюр янгъан деп айта. Китапларда къабургъа нюр янмакъ гьакъында булай айта. Бир яхшы адам оьлген заманда шону къабурунда малайиклени санаву шончакъы кёп болур деп айта. Гьатта Аллагьу Таала бир-бир юреклери таза адамлагъа шо малайиклени нюр этип гёрсетер деп айта. Шо малайиклерден гелеген нюрню гёрген заманда олар шогъар нюр янгъан деп айтып айтагъан кюй бола, къардашлар. Шулай бир къабурда, Басра шагьарда бир къабурну уьстюнде бу Суфьяну Саврий деп айтагъан алим адам нюр янып гёрдю бир къабурда. Бираз токътап, тамаша болуп, ойлашып, пикру этип къалды. Къарагъанда таныйгъан адам болгъан буса ярай. О заман бир оьрден бир тавуш гелди бу Суфьяну Саврийге: «Эй, Суфьян Саврий, эгер де сен шуну къабурунда нюр янгъандай, сени къабурунга да нюр янгъанны сюе бусанг, Зулгьижжат ай гелген заманда Зулгьижжат айны оразалары булан, тюрлю-тюрлю ибадатланы оьтгер, шугъар къабурунда нюр янгъандай, сени къабурунга да нюр янар», — деп айтды дей бугъар бир тавуш. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да гюч де, къуват да берсин, я Аллагь. Шулай сыйлы ай гелген заманда тюрлю-тюрлю ари сыйлы ибадатланы оьтгермеге. Гьали бу Зулгьижжат айны биринчи гюню гьакъында бир-эки сёз айтып къояйым. 1 августда эртен бир 7-леге ишлеп, 7-ге 13 минут ишлеп, ай тува. Айны 13 сагьаты бар, къардашлар. 13 сагьат бола ахшам намаз болгъунча, маркача намаз болгъунча. Гюн батып, бир ярым сагьат гетип, ай да бата, къардашлар. Ай, ярым сагьатлы айны гёрюп бола, шону гёрген гезиклер нечакъы да бар. О саялгъа бугъар айта, гёрмеге болагъан саялгъа имканну руъя дей. Гёрмеклик имканлы деген маъналы бар, къардашлар. Шугъар имканну руъягъа гёре айтып билдирмеге сюемен. Аллагь буюрса, уллу гече 1 август болажакъ. Зулгьижжат айны биринчи гюню 2 август болажакъ, къардашлар. Сонг дагъы да бир айтып билдирмеге сюеген затым бар, къардашлар. Шундан алда да эки жумаларда айтып да тураман. Гьали акъча зат, ремонт затгъа. Шуну этип болагъанлар, кёмек этип болагъанлар бар буса, тюпде ящикге садагъа этсегиз, шо